es ida. Es solo ida. Ida nomás, güey. 30 segundos. Así. Perfecto. Número 12. 27. Que no sea el 7. 6. Temática moral. La eligieron Gigante Ben, así que no la pueden nombrar. Ah, sí la pueden nombrar, pero no eligieron, porque ellos no eligieron el número. Amigo. O sea que no tenemos restricción. Podemos rapear con la palabra y sobre la palabra. Pueden rapear sobre moral y decir moral 70 veces. A ver, decir moral. Moral. Viste, está épico. Y bueno, decir moral. Sí, todos tienen que rapear sobre esa temática. Moral. Sí. ¿Cómo está la gente? Quiero sajite, guacho, es otra batalla. 30 segundos, ida. 2, 3, 2, 1, freestyle. Yo, la moral es freestyle, lo dicen por ahí. Obviamente con la moral rapea Benjamín, porque yo puse la temática para que vos no sepas rapear así. Yo, rapeando con la moral, sabiendo seguir el beat. Obviamente yo nací así, me ennegrecí, crecí con la moral afectada por quien dice ser mi compadre. Yo, no te compares porque tu moral no se compara con la mía. Yo sé rapear todo el día, noche y día. Cuando te despiertes vas a ver que tu moral no es igual a la mía. Así que mejor, no mejor el guachín, yo en la esquina. Moralmente que políticamente incorrecto, porque yo estoy rapeando en el cuaderno. Vos acá para que te vean esto. ¡Cambio! Cambia la energía, moral en el día. Estás amaneciendo para el que lo merecía. Yo sé que estaba ahí, estaba diciéndole moralmente. Hice fría, aunque crean que me la escribía. Solamente era una mente privilegiada y las modalidades solamente en el mismo cambiaba. Era la moral lo que buscaban y yo tanto veía doble que parece que en el ritmo les pegaba. Era demasiado mal, demasiado bueno, demasiado mortal, moral solamente pleno. Eso siempre me erra, querían doble moral y le sacaron las raíces de sus tierras. Pero este solo se queja, queda lesón, dice la plebeya, veo mucha moral para tan poca moraleja. Ve que no le salen sobre instrumentales, que no tenemos la misma moral, no confundas moralidad con ideales, por favor. Le falta mucho que, diría que no sonría, tiene la moral de Hannibal Lecter metido en carnicerías. El que compra no fía, demasiado lo tuyo, el gigante nunca confía. ¿Qué pasa? Que decir que te toca te consola, tener la moral del león gigante, pero el ratón te cuida la cola. ¿Qué dirías? Demasiado rima fría, tranqui, que sigo siendo el mismo, en tu dedo sigo siendo la espina. Guacho, me parece que no entiendo lo que decís en el encuentro, claro, con esa moraleja si te vivís comiendo el cuento. Pero bueno, hablar de moral es como hablar de aborto, capo, como si fuera re lindo que te meten unas pinzas en el papo. ¿Hasta cuándo? ¿Quieren hablar de que abortar está mal y no les gustan las mujeres que quieren actuar? ¿Cuándo van a forzar? Guacho, ¿cuándo van a priorizar? Me parece que me gusta hacer lo que siempre está mal. Por ejemplo, prenderme un churro en medio del cypher, diciendo que moralmente es incorrecto aunque yo sea nadie. Pero para hablar mal de mí van a estar todos. Para hablar mal de mí prefiero quedarme solo. ¡Cambio! Larrix. 30 segundos, Larrix. Moral en la temática. 3, 2, 1, tiempo. No hablo de moral, pero hablo de razón, espíritu y también ponerle el corazón. Creer en tu moral sería una equivocación, como creer en Dios después de ver un campo de concentración. ¡Por Dios, qué me pasa! Estoy jodidamente loco y también en las paredes de mi casa. La moral de Hannibal Lecter en una carnicería, porque teniendo tu cadáver en la mesa me siento en mi salsa. No es normal, por eso no hablo de moral. Mi nombre es Superhombre porque mi rap está más allá del bien y el mal. Liam. 3, 2, 1, tiempo. Lo parto a este MC, por más que ahora les duela, porque en serio este rapero ahora mismo va a quedar en mi suela. De moral me hablaron nega, tu moral es la Bin Laden, adoptando gemelas, che culiao, para que lo entiendas, esto así de simple. Se piensa que me gana, pero este no es mejor. La moral del gigante es sentirse un campeón y no saber que tiene un punto débil justo en el talón. Así de simple, esto sirve. En serio, esto no es temible y te soy sincero, vos sos bueno, en serio rapero, pero tu moral se baja a causa de tu compañero. ¿Quién está votando este equipo? El Kili solo, boludo. No, yo estoy votando la... ¿Hay réplica entre estos dos equipos? Claro. aplauso. Aplauso, gente. Dale, Rocho, dale. Se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Soy Bin Laden y al hablar de dioses te se engaña. Tu fe mueve montañas, la mía derriba de edificios como mañas. Demasiado, vos sos una limaña. No entras a este estado. Estoy demasiado condenado a ser bueno. Vos demasiado... 4 por 4. Ah, 4 por 4. 3 entradas. ¡Noah! 3, 2, 1. Eso no es real, eso no es real. La gemela, eso es lo que vos mostrás. Me siento Michael Jackson en la gemela, porque me salvé la vida a causa de no ser puntual. Sos mejor, posta que este no tiene razón. Madafaca, de verdad le enseño en improvisación. 3 entradas, es lo que me contaron, chabón. Y tenés una salida y en la puerta del cajón. En la puerta del cajón, mi salida es mi presión. Mi mente inteligente y su extensión, por favor. Solo es mi viaje, tu fe mueve montañas. Mi fe te cambia los paisajes. ¡No! ¡Lo lamento! ¡Pop! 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 3, 2, 1, tiempo. Son Barto y Hugo en la misma escena. Se congela un 38 cargado. Esto es juego de gemelas. ¿No entendiste? En demasiado estado. Moriste y por tu moral siempre en un triste estado. ¿Eso me decís? Estoy en el cajón. Golpeo la palma ya como Kill Bill. Eso juega de gemela, Rocho. En este juego de gemela quemé tu foto. Sos malo, guacho, me tenés harto. En serio, de verdad, guacho, que acá te traigo hardcore. Ey, tu salida es siempre la presión. Por eso nunca vas a actuar bien en este teatro. En este teatro actúo con hardcore. Qué ironía que al Mega se le caiga el servidor. Pero qué cosa, juego de gemelas, Lindsay Lohan está golosa. No seas tonto, se fueron pronto, no confundas. Romper la foto solo por estar en la mira de un infrarrojo. Es demasiado, escupe explosiones, juro que la arrojo. Entonces yo te gano, soy Sasuke, quemando la foto de mis hermanos. ¿Me entendés? No hay confianza y entendí que el amor también se esconde tras venganza. La venganza, entonces ¿qué contás? Y si decís que tenés amor, vos los camuflás. En serio, este rapero no le hace bien, se le cae el servidor, soy un empleado de arnés. Sos un empleado de arnés, te llamé para que me arregle el wifi y no sabías poner el cable en la pared. Mira, la línea telefónica en el piso de arriba. ¡Tiempo! Larrix Noah, Liam Mega, Flexing Bar sin David, el Tato también, jurado, gente conmigo a la cuenta de 3, 2, 1. Pasan Larrix y Noah, aplauso para Mega Liam.